Songon on pe nuaeng, songon boi ni sinamot tu hamu haha nami partubu nami. Maronggo ma di las ni rohamuna manjalosa. Jadi ma. Pasahat ma tong saboa musik. I do, ndang au do. Aja pas do kaki do. Rap manjalo ma hita ate, Bapak. I do. Jadi gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamuna, ampara nami lega-lega tukur, ala ndang marlega-lega tukur hita pe. Ala pas di kebetulan on, na malo ma helam on mambuat paribanna. Mutu lo sian boru nami, ingkon hubuat boru ni anggimu. Di partingkian on, tingkos ma songon nidok ni natua-tua, tampuna ni Simaganding, ina ni dolok ni Parningtingan. Horas ma tong hita na marhahamaranggi, pomparan ni Ompunta Raja Simatupang. Di na olo do hita marsipairingan. Di bere nami, na malo ma ho bere mambuat pariban. Hot pe jabu inna marbulang-bulang, boru ni ise pe dialap bere hot di boru ni tulang. Ndang dohot ho bere so paribanku do. Ndang na marlega-lega tutur hami dohot sibatua na marhahamaranggi do hami. Jadi songon i ma nang di ho boru. Boru Sianturi, jadi marsogot songon i do ho bapa Tuhan. Boru bapa berarti marga anak do hami. Hot do roha tu hami bapa tua. Dai ndang, atau ke udah kata pasu-pasu ho i do. Jadi di botongku dohot laengku, di partingkian on tu majas roha nami, di na ro boa-boa di botong, i ma tu beranda las di botohon tu hami, di botong pangkalan jauh. Partoba nang boru pangalaman jauh. Di partingkian on las roha nami ito, anggiat ma tutu di parsogot ni bere nami on. Hot ma tong di ho ito hatuaon, hot ma tong di ho ito hagabeon. Anggiat ma tutu martonggo ma hami tu Amanta Debata, pinta-pinta nami na martua marhite Anakta Jesus Kristus, asa i ma sitambatua na parlinggoman di dengke na pokpok. Nang sarumatua ma laengku ibotongku. Sahat ma tong tu na marlili, sahat ma tong tu na marlili. Di amangboru nami na marhahamaranggi, tu mansai las uli roha nami marida hamuna amangboru Sidabutar Siadari ate. Di las ni roha nami, di las ni roha nami, anggiat ma tutu gabe tanggung na gabe tu modal ho sitadoan. Ari mula tong amangboru nami gabe. Di na olo do bere nami marsipaolo-oloan. Di bere nami. Boru nami di partingkian on, nunga hot be ito bere di hamu sada rumah tangga yang kokoh. Artina sada rumah tangga yang kokoh, sohot so ma ho bere di haposo, hot ma ho ito, bere di rumah tangga. Unang be baen hamu songon na jolo i. Adong songon haposo, so pinjot lawan sama dohot potongan kota. Na jolo i sasada holong, saudari. Nunga ditutup holong ni roham, i ma di haholongan roha boru nami, boru Simatupang on, boru Siatua on, na gabe parsongon. Asa tubuan lalang ma inna tubuan sempoi di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma tubuan boru, boru nami boru Simatupang on. Donganmu ma tong sahat tu saur matua. Sampulu pinanagari hawasan tong palu-paluna. Diajari nang ro, pinta-pinta nami tu Amanta Debata. Ibu ma tong boru nami na gabe hari. Pinta-pinta nami anak ma dua baju, anggi ma tong dohot boru nami. Jadi songon i ma di ampara nami, amanguda nami marga Sianturi, sian hita pomparan ni Ompunta Raja Simatupang, nang na pala mandok aha be hami, tampuli sebagai ma di dolok ni Parningtingan. Horas ma tong hita na marhahamaranggi. Di naung dipasahat hamuna songon tintin marangkup, dohonon nami ma tong hata ni na matua. Asa baru ma tong na marhaha dohot na marrobean. Horas ma tong hami haha dolimuna marga Togatorop na manjalo. Rap dohot amangborunta marga Siadari. Sahat ma hita tong tu panggabean, sahat ma tong nang tu parhorasan. Hami ma manjalo pinta nami. Parmusik nami. Di las ni roha nami. Amangboru nami, dohot anak tubu nami. Baen muse dang parmusik. Alai salah sehat mati dang. Iya.